Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taalare doron hoódde jinis yián. Cúñço mikká ekkán wakiya onoráre hoi deháiyum. Allare dora hoódde yián hondilla gorí dora de. Allar nam fúnile cít goráile dase ga hafe fani dilla, ga hafiyóre doron né. Ar noóile dase, ó mare Allaye dase añáráre yián goillé dase asmanottí dase fattór mariyóre mari félaibó holla, en hoiyóre dase uottí matát át diyóre doron, endilla né. Allare doron hoódde hondilla. Manúic ókkol ze tobkar dhoóñr manúic óiba, tuáñr mataháti ókkolor hókkor uore zaiyóre tuáñttú dora foribó. Mosídor mutualli banaiyé Allaye tuáñre, tóile mahallar zimmadar tuñí boinno, mahallar mosídor zedún hókuk ókkol asé ín tuáñr hañsé amanot, tuáñttú ínor mutallek Allar loiyóre tuáñttú dora foribó. Ínor hók adai gorín né, aññí ínor hók honó amanot héyanot onné, yíanoré Allar dor buli hoó. Endilla farar dhoóñr banaiyé tuáñre ugóta atói mu banaiyé. Farar dhoóñr. Tóile farar dhoóñr banaiyé de dhoóñr ibáttíyo farar mataháti zin dase manúic ókkol asé, pablik ókkol asé, ínor mutallek tuáñttú Allare sámne rakí dorai dorai insáf gorá foribó. Pablikor hók honó aññí hái felaiyí né. Pablikor añálla buli honó pablik nuksanot zar né. Mane pablikor dase farar mahallar manúic añár zoriya dukkót foron né. Aññí manúic ókkolore insáf gorí didde eçé nahók honó insáf on né. Ar zonor zaga zobin honó añár hísab kitabot golér gai né. Ar zonottú aññí thiañ mari loiyóre dase aññí insáfor dase golot fáisala goijjí né. Ínor mutallek doron. Yiánoré Allar loiyóre dora buli hoó. Endilla modorasar muhtem boinne, modorasar muhtem sáfottú modorasar dase hókkor sáñte dora foribó. Modorasar muhtem sáf boniyóre, modorasar mazé zedún dase, mane, sadaka hairat ókkol aibó, modorasar zedún dase, ei, canda wagaira aibó, ín modorasar edarar bútore asé de yetim fuaindor hókkolla buliyóre diyé de tuáñre amanot hísabe. Tuñí íntí ek thiañ hórica goríbar tuáñttú dase jayes no táibo. Tuáñr tanhá zeddúr mokoror asé, tuáñr dase modorasar komitir torfóttu ya modorasar torfóttu tuáñre ze kada, selari, ze eggúa wozifa kayem goijjé, ibá sára tuñí íntí ar uggúa yó fuzul hórica gorí no faribá. Agor ce tuáñr hañsé amanot táker óiliyo. Zodi tuñí íntí bila hísab, bila ijazot, modorasar tuñí fucá horíre zodi endilla estemal goijjó de óile, tóile tuñí yó amanotoré héyanot goijjó, Allar dor tuáñttú nai de yián buzá zaibo. Endilla ze honó ekkán jinis mosídor mutualli, modorasar muhtem sáf, mane farar ugóta, farar atói mu. Aró hoto hamor hoto dilla dhoóñr dhoóñr ókkol asé, Allahu alam. Mane ze ziyánor zimmadar asó, zimmadari batti, ziyánor zimma loiyé yián hók adai gorín né. Aññí yiánor mutallek añáttu hók adai on né. Aññí eçé ziín aññí estemal gorír, tarár hók mari on né. Tarár hókkor mutallai foittó zimmadaror mataháti ókkolor cánor mazé Allar loiyóre doron, yián bicí boro hotá. Zibáttu Allar dor nái, híte nizor fucá, nizor doulotor dilla beéñot zoma diyé de, amanot diyé de, óine ar zonor háirator fucá, ar zonor zakator fucá, ar zonor dase sadaka háirator fucá, ar zonor dase amanotor fucá, ar zonor nozor monnot mainné de fucá, ar zonor guru sóol, ar zonor kura háñc, óine tuáñre zimmadar de hísafe aní diyé, tuñí híinoré dase góror mal samana háfan goríyoré, mane góror amodonir mazé cámil goríyoré, guru sóole háfan gorí háiyo de óile, tuáñr hañsé Allar dor nái. Hás gorí añárar decór ugóta tuim ókkolor hálot bicí munafekana hálot. Boro boro munafekor hálot ókkol gorí tará. Manúic ókkol mojbur, zuban no zane, tana sen loiyóre át nái, mane endilla fucá nái, mane ítarare fulicor dómk di, mane baade asé, raika ugótar dómk di, baade asé, thómlair dómk di, endilla dase dómki ókkol di diyóre, manúic ókkolottu zaga kobza gorí félar, thiañ kobza gorí félar, mane folana tir torere, folana manúic fucá fosai, en hoiyóre no de elzam ókkol diyóre, mane íbattú tiañ gín usul gorí hái félar. Héttor zalem ókkol duniyar mazé foida óiye. Te endilla uggwá thatthoiyum híinoré yó Allah taalaye kal kiyamotor din jahannamor dase ebbere taháto sórator mazé dibo. Mozlum ókkolore zulum gore de tolla. Híin zalem ókkole. Ar ziín cóhid dase, Allare dhoraiyóre dase, dinor dase kéyal rakiyóre, mane nizor matahát ókkolor uore hók insaf goríyóre soler de bout uggwá thatthoiyum no táibo né Allah duniya yíanot, no táito buli duniya no rakíto, fana gorí dito. Mane asé de Allaye duniya baki raikké, te endilla uggwá thatthoiyumolla dua goró. Ziín beiman forot ókkol asé, bana fucá, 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 nizor biça usol goríbo, nizor góror thoin maribo, nizor mane baze doulotore zoma goríbo, endilla dase munafek dase uggwá thatthoiyum, ín dase Allar hañsé beci azim dóra. Ín mujrim ókkol boro boro. Íba agor se mosjidor imam sáb ók, sifot yián íbar hañsé asé de óile, híba yó boro mujrim. Íba agor se hono madrasar muhtasim sáb ók, sifot yián íbar hañsé asé de óile, híba yó mujrim. Zimmadar ókkolore Allah taalaye bóle zimma fura adai no gore de yiánolla. Mane matare mikká di, theng di niyan zur gorí uor mikká bandiyóre bóle maribo. Zimmadar ókkolore. Asán no thaijjo. Zimma loiyó de, zimmare zimma mozin adai gora foribo. Tuáñr gór no yián, tuáñr fara no yián, mane yián 10 zonor fara, yián 10 zonor gór, yián 10 zonor mosjid, yián 10 zonor madrasa. Engorí kéyal rakiyóre zodi solai faro de óile, tóile Allah taalaye dase tuáñre bila hísab dase ajor ókkol dibo. Guru sóle háfan zodi, guru sólotte zendilla tomis nái, girosor kéti ne, mane foror kéti ne, girosor zominor kér ne, foror zominor kér ne, girosor dán ne, foror zominor dán ne, saá ne guruye? No saá. Mundhíkka faiye, zil nelaiyóre bera hái félaiye. Tóile yíaiyó, híndilla manúic guru sólot dil zitara asé, hítara insánor nam cókol loiyóre guru sólor sifot tarattí. Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Mukór uore bekkúne dhora buli hoó Allare. Allar dhor hondilla dhora de Allare. Añí onoráre ekkán mesal dile buzit faribá. Allar dhor hoóde yián hondilla, hone Allare dhorai zainní. Ekdin na Hozrote Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ratiya dase, raitor woktor mazé boiyóre Baitul Malor hísab kitab gorér. Umar bin Abdul Aziz ore sinó no goré? Umar bin Abdul Aziz ene kainator mazé dase endilla uggwá badcá Allah taalaye dase ar uggwá no aníbo. Hók insaf, adol insaf, ene ador de muhábbot loi, nizore hástire mithai di, Allare hondilla gorí dhoraiyé de, hottór azim badcá Umar bin Abdul Aziz. Alem ókkole fúnile mottor rahmatullah alaihi hoibó kiyólla Umar bin Abdul Aziz ore bekkúne sini. Lot faiyé de no, wakiya loiyóre, íbar dase rewaya loi, íbaye gorí giyé de haskabar loiyóre, endilla mochúr ói giyé de, kiyamot foijjontolla rahmatullahi alaihi hoibó íbar nam fúnile. E Umar bin Abdul Aziz or ekkán muktosor wakiya, Allare dhora hoódde, zimmadar ókkol zimma faiba de, Allar dhor félai diyóre dase guru sólot tol hái félai de, hé zimmadar hotá hoódde no. Allar dhor zimma faiba de aró dhor bari zagói de. Aró dhor bari zagói de. Endilla zimmadari adai goijjé de zimmadaror uggwar mesal. Hozrote Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi raitor woktor mazé Baitul Malor dase hísab kitab ókkol sar. En obostar mazé Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihir dase fua uggwá goli aiccé. Te fua zettór mazé goillé goi, tóile ehón góror hotábattá soler, foila to Baitul Malor, pablik ókkolor, mane bengor hísab kitab sar de. Baitul Mal mane ki? Pablik ókkolor dase zonogonor, mane 10 zonor fucá zoma asé de zimmadar. Mane híndilla bengor dase, bengor zimmadari diya. Tóile e Baitul Malor dase zimmadar accíl de, e inor hísab kitab sar duwa. Badcá hísabe. Tóile fua zetó goillé goi, fua loiyóre hotá hoó forotto. Tóile e obostár mazé Umar bin Abdul Azize ze e thaimor mazé hono endilla tube light, endilla dase batti ókkol, rongin batti ókkol to no accíl, serak accíl, serak. Te serak ehónor thaimor zin noiya halotot ódde fuain ókkol asé, tará serak no dekíyo, no sinibiyo. Maa baf ókkole hoói dáhaile ót faile ót faibo de endilla asé de. Tóile serak zibá añárar decór mazé tel dáliyóre zasé botir mazé oin dórai de, íbare serak buli hoó. E serak dóraiyóre Baitul Malor hísab saádde thaim íbar mazé Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihir fua de asé goliya cerar. Toi ehón fuar loi to góror hotá hoibo de na, pablikor hotá hoibo de no. Tóile Umar bin Abdul Azize toratori de asé serak ekkán mari diyóre arekkán noiya serak dórai. Te fuaye taajub goríyore fusár gorédde, "Ai abbajan, ai Amirul Muminin," hoóde, "Yiáno dóraiyé de, yiáno serak, foóilla mari félaiyé de oin, bodoli félaiyé de, yiáno to serak. Tóile mamala ki, ei majara ki? Serak ugano serak, yiáno serak. Tóile ugan nifai diyóre, yián dóraiyé de wajá ki?" En hoiyére Umar bin Abdul Azize nizor fuare hoói dahádde, hoóde ói, uán Baitul Malor dase hísab saidde pablikor torfótti serak yíanor tel diyóre dase aññí pablikor hísab saidde, yíanor mazé pablikor zonogonor 10 zonor fucár dase tel serak yíanor. Yá tuli aile hoódde pablikor hotá no, tuli aile hoódde baf futor góror hotá. Étolla pablikor seragor rocnir mazé, foóror mazé, aññí góror hotá hoódde óile aññí pablikor amanotoré híyanot goijjí fanibo. Étolla ziyán ehón dóraiyé serak, yían óiyede añár zati serak. Yían óiyede añár zati serak, yían óiyede dase añár dase nizor dase tonhátti faiyé de thiañ loiyóre, zuraiyé de tel kiniyóre banaiyé de serak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Te en hoiyérar, tóile inti pablikor serakor ek kotara, ek fúça tel zodi aññí tui loi aile hoto hoiddé zodi estemal gorí, háliya kal kiyamotor moidanor mazé Allah taalaye dase añáttu fusár goríbo. Añáttu íbar juab nái. En hoiyérar Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihir fuar dase dunú sukor faní dase neli giyé bóle. Baf zeén nekkar, fuaye héndilla nekkar no óibo né? Tóile fuaye bafor hotá fúniyóre fuar dase, jowan fuar dunú sukor dase faní zar zar neli. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tóile mor muhtarom báiyain ókkol, Allahre dhoron hoódde yían fottí zonor zubanot asé, lekin practical sóiyi sóiyi Allahre dhoron hoódde yían tuáñr feéle, tuáñr gaye, tuáñr zubane, tuáñr suke, tuáñr háte, tuáñr demake, tuáñr sóice, tuáñr akole, tuáñr dase fura jisime dase sabit diya foribó. Sóiyi dhor hoódde yían. Hé, uçá Allahre añáttu ere hone dhore zanibo. Aññí uçá giya mosjidor imam sáb fañs ottó nomás foraidde no né. Aññí modorasar muhtasim sáb, uçá aññí edún moulovi solaidde no né. Edún fuaindóre hókumot goridde no né. Añáttu ere hone dhore zanibo. Híndilla dhora no. Sóiyi dhoraiba de, sóiyi dhor, Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi zendilla dhoraiyé, nomuna rakí giyé duniyat, híndilla nomuna rakí zai faille, tuáñr dhor yían Allar hañsé mokbul óibo, tuáñr nam fúnileyó ar zonottú rahmatullah alaihi hoónnan zoruri ói zaibo. Híndilla dase Allaré dhor foida goró. Fucá hori ki hamaiyí, doulot ki banaiyí, yían honó bilu nái duniyar mazé, yíanor honó dase dam nái. Ar uggwá insánor faidalla tuñí ki gorí giyó duniya yíanottí, yían dase duniyar mazé tái zaibo goi diya. Ei yíanolla kucíc goró. Allah taalaré dhoraibor dase, mane, rasta foida goró. Dettór mazé engorí dhorai zainnú, Allah taalaye duniyató kamiyabi, ahérator mazé kamiyabi dibo, incállah. Tái tolla Allar dhor, Allar dase hóuf, añárattú kama hákkuhu dase no de tolla, añárar mosjid ó bái zargói, añárar muktodi yó hótom ói zargói. Nomaz foitté aile moza no far. Kiyólla imam sábe, farar maincé 200 misá hotá hoilé, imam sáb de biccác zar de tolla, íba aró 100 baraiya 300 misá hotá hoi din. Oinno moulovi ókkolor asé, mane, ekdine zodi 100 misá hotá hoó, modorasar muhtasim sábe 400 misá hotá hoó. Kiyólla modorasar muhtasim de. Te hár modorasar muhtasim sáb no, te hokkán modorasar endilla muhtasim sáb táile táit fare. Te añí hono honikkáre target gorí ore hoidde no, am báfe hoidde, zodi táke dóille, Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaih wakiyare foriyore nizor dase dilore foida goró, nizor tobiyotore bano. Allah taalaye duniyató kamiyab, ahérator mazé tuáñre kamiyabi dibo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.